Maya payabak po karing sabla, magrosaryo tana po. Kiglagyo ning ipampo ning anak ang po ning banal na Espiritu. Amen. Sasalpantaya ko, king Diyos, sigpang mayupayang tutu. Lina lang king banwa tiato. At kang Heso Kristo ng anak ng bugto nga ginuta mo, pengagliya king upaya ning banal na Espiritu. Mibait kang Santa Mariang Berhen, lina sa yalalam ng upayang Poncio Pilato. Mipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ning mete, king katlong aldo sinubli ang mebye. Pepaitas si banwo, makaluklukwa na ning Diyos, ipamayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka rin mabiyang po nga mate. Sasalpantaya ko, king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapataw da rin kasalanan, king pangasubliram yeding mete, at king biyela nanggo. Amen. Ipamiatsu ka banwo, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ilub mo, kaya tesulip panti banwo. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting paong matawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya pa isawol kintukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka kay grasyeng ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panamanin bunga ni ngatsan mo, Yesus. Yeni ang poking oras ning kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mipno ka kay grasyeng ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panamanin bunga ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria Gindu ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Yeni ang poking oras ning kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mipno ka kay grasyeng ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panamanin bunga ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria Gindu ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Yeni ang poking oras ning kamatayan ni Amen. Ligaya king Ipam, pon king anak, pon king Espiritu Santo, antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananggo. Amen. Ngeni po naman talaring misteryo, king ligayo. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli ng Mebye Jesus. Ipami at sukaban mo, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan nilum mo, kaya tesulip pantiban mo. Ingka kanan mi kingaldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isawol king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno king grasyeng ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panamahan yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon ang king oras ning kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mipno king grasyeng ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panamahan yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon ang king oras ning kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mipno king grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon ang king oras ning kamatayan ni Amen. Bapo Maria, may pno king grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon ang king oras ning kamatayan ni Amen. Bapo Maria, may pno king grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria Gindu ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang king oras ning kamatayan ni Amen. Bapo Maria, may pno king grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria Gindu ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang king oras ning kamatayan ni Amen. Bapo Maria, may pno king grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria Gindu ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang king oras ning kamatayan ni Amen.
Babu Maria, mipno king grasya, ginong Diyos at ko. Nuan kakaring sablang babae at nuan niya panaman yung bunga ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang puan king oras ning kamatayan mi. Amen. Babu Maria, mipno king grasya, ginong Diyos at ko. Nuan kakaring sablang babae at nuan niya panaman yung bunga ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang puan king oras ning kamatayan mi. Amen. Babu Maria, mipno king grasya, ginong Diyos at ko. Nuan kakaring sablang babae at nuan niya panaman yung bunga ni ngatsan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang puan king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananggo. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo po sa ligaya banwaring sablang kaladwo. Lalong-lalo na rin mangailangan king kaya kang pakalulu. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Aligan mi ni Jesus, sing maya papastul, pakaluluan mo kami. Ingkadwang misteryo ng ligaya, ing pamapaitas na banuang Heso Kristo. Ipami at ka panuwa, misamba niya yung nagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip anti banwa. Inka kanan mi kingal doldoy, biya mo kaya kami kingal dongeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. E mo kaya pa isawol king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babae at wanya pa naman yung buwaning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ng induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni ang pon kong oras ning kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babae at wanya pa naman yung buwaning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ng induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at wanya pa naman yung buwaning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at wanya pa naman yung buwaning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at wanya pa naman yung buhaning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at wanya pa naman yung buwaning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at wanya pa naman yung buwaning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at wanya pa naman yung buwaning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at wanya pa naman yung buwaning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngini ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at wanya pa naman yung buwaning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngini ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king alanang ka. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi.
Iligtas mo kami kingapi ng impyerno. Iuli mo po sa ligaya banwarin sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin mangailangan king kaya kang pakalulu. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Aligan mi ni Jesus, sing maya papastol, pakaluluan mo kami. Ikatlong misteryo ng ligayo, ing pamanipan ng Banal na Espiritu, karing apostol at kang Maria. Igpami at sukaban mo, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuhan ni loob mo, kaya tesole pantiban mo. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni, ang boni patawad mo, kaya kami ring salami kaya ko, anting pa matawad mi, karing may kasala kaya kami. Ngay mo kaya pa isaul kintukso, no na ikapos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, may pno kang grasya, yung ginong Diyos at kaya ko. Noon kakaring sablang babae, at noon niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, may pno kang grasya, yung ginong Diyos at kaya ko. Noon kakaring sablang babae, at noon niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mipno kang grasya, yung ginang Diyos at kaya ko. Nuwan ka ring sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mipno kang grasya, yung ginang Diyos at kaya ko. Nuwan ka ring sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, may pno kang grasya, yung ginong Diyos at kaya ko. Nuwan ka ring sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, may pno kang grasya, yung ginong Diyos at kaya ko. Nuwan ka ring sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, may pno kang grasya, yung ginong Diyos at kaya ko. Nuwan ka ring sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, may pno kang grasya, yung ginong Diyos at kaya ko. Noon ka ring sablang babae, at noon niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duning Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, may pno kang grasya, yung ginong Diyos at kaya ko. Noon ka ring sablang babae, at noon niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duning Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ng kamatayan ni Amen. Bapong Maria, may pno kang grasya, yung ginong Diyos at kaya ko. Noon ka ring sablang babae, at noon niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ng kamatayan ni Amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. At imoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilanman manggaman king alanang ko. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo po sa ligaya banwarin sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin mangailangan king kaya kang pakalulu. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Aligan mi Jesus, sing maya papastol, pakaluluan mo kami. Ingkapat ang misteryo ng ligayo,
Ing pamanuli na banwa ding anghel kang Birhen Maria, kaladwa at katawan. Ipami at ka banwo, misamba niya yung lagyo mo, tatangkya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, kaya te sulip ante banwa. Ing kakanan mi king aldolto, ipia mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, e mo kaya pa isawol king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at syukya ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panaman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ngindu ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini ang pon king oras ng kamatayan, mi amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syukya ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panaman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong masalanan, ngini ang pon king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at syukya ka, noon ka karing sablang babay, at noon niya panaman yung buoning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pon king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at syukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panaman yung buoning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at syukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panaman yung buoning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at syukya ka. Noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman yung bunganing at siyan mo, Yesus. Santa Maria, nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini ang pon king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at syukya ka. Noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman yung bunganing at siyan mo, Yesus. Santa Maria, nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at syukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon ang pon king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at syukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon ang pon king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at syukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon ang pon king oras ng kamatayan mi amen. Ligaya king ipahampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king ngalananggo. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo po sa ligaya banwa din sablang kaladwa. Lalong-lalo na ret ang mangailangan king kaya kang pakalulo. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan mi Jesus, sing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo ng ligayo, ing pangakorona na banwa ng Virgen Maria, anting reyna ng banwa at yato. Ipami at yung kabanwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan nilog mo, kaya tesulip ante banwa. Ing kakanan mi king aldolto, ipia mo kaya kami king aldongeni. Ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. E mo kaya pa isawol king tukso, nuni kapos mo kami king sablang barok. Amen. Bapo Maria, mipno king grasya, ing ganong Diyos at ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno king grasya, ing ganong Diyos at ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno king grasya, ing ganong Diyos at ko.
Noon ka ka rin sa blang babae, at huwag niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iyang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno king grasya, ginong Diyos at ko. Noon ka ka rin sa blang babae, at huwag niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iyang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno king grasya, ginong Diyos at ko. Noon ka ka rin sa blang babae, at huwag niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iyang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno king grasya, ginong Diyos at ko. Noon ka ka rin sa blang babae, at huwag niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iyang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno king grasya, ginong Diyos at ko. Noon ka ka rin sa blang babae, at huwag niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iyang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno king grasya, ginong Diyos at ko. Noon ka ka rin sa blang babae, at huwag niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iyang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno king grasya, ginong Diyos at ko. Noon ka ka rin sa blang babae, at huwag niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iyang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno king grasya, ginong Diyos at ko. Noon ka ka rin sa blang babae, at huwag niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iyang king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anak ko, king Espiritu Santo. Antumoy sa jaran di kayo, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, magkaman king alanang ka. Amen. O Jesus ko, patawarin mo rin kasalanan mo. Iligtas mo kami king apining impyerno, at iuli mo po sa alagay panwaring sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin ang mga ilangan king kaya kang pakalulu. Virgen de los Remedios, enduring kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan mi Jesus, sing maya papastul. Pakaluluwan mo kami. Bapo Reina, indong mapamakalulu, biyayang ponyo mo, mga panaligan mi. Bapo Reina, ikang hausan mi. Ikang pepalakwa na anak ng Evo. Ikang pangis nawanan ming malalam. Daralong ken ni mga tatangis king karinaning luwa. Nga mo nawari patulunan mi. Balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu. Ang ponong mapupus na yung pangalako mi ket isulip. Ipakat may kaya kami, Jesus, imbunga ng masampat ni ngatyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Berhen na mayo mo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa yung tuliran at nabangdan yung pengako ng Kristong kinumi. Manalangin tamo. Diyos ming malagod, ampat ning bugtong mong anak, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebe. Pepakit na kaya kami nga blas ning biyala nanggo. Daptan mo sapo kim pauli ning kasantusan-tusan na rosaryo ni Virgen Maria. Apakirasan min daptan ning kalamnando, at layon ming akam taning pangakuro. Kingulila ng mga Jesucristong ginumi. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit tayo pami. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit pa mangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Aming dalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamateno karing dakala tao. Adwan mingeni kaya kayong balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsyat may kaya kaming makaulo mong kamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal miking metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo la rin taong mitutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat kim pangakalat na. Ipanalangin mi la rin pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti, makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapinit mi, ban mapupos na iting pandemya kim bansami. Ipanalangin mi la rin doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing mi salunan,
Ban makasuyula ka ring masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren, miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi laretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangangang kapay na wandetang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayran na kami king pamagbayang lub at kabananan. Itiyatwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi, no niyabagkus mo kaming ikabos king sablang panganim, o maligaya at kanwanan na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Mumunang Domingo ng Novena, 25 Domingo ng karaniwan na panahon. Tema, ganap pamiyubog king kasalpantayanan. Dapat ning kapanisyan, Ginoo kong Diyos sa tigpa, sesesyon ko at pagbitkilan, king mabilog kong puso, ing pamikasala ko keko. Uling ikan Diyos ko at kaya pa naalanang ko. At uling ning pasintanda kang lakwas, kisablang nano, tatanto kang matibe, namiuman mikasala, king sawap ning malmong grasyo. At isakwil ko indalan ang makauli, king kasalanan. Yaduan ko naman, ing kapatawaran mo ko, sablang kasalanan ko. Pati na ing malagrasya mo, king pamanyuyo at pamasindake ko, kabang biye ko. Amen. Kapatad, makiramdam tamo king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Nga ring apostol king Ginoo, dagdagan mo yung kasalpantayanan ni, pekibat na ning Ginoo, nung atin kayong kasalpantayanan na kasing dagol na nung luman ning butol mustasa, asabyo kaniting tanaman ni si Kamoro, mabagot ka at ialis mo yung sarili mo kindagat, at pamintuya kaya kayo. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapurian kaya ko, O Kristo. Panalangin. Pupurian at parangalan ko, sasamban at pasalamatan ko. Ginoo at Diyos mi, ipaming malagod at maganaka. Uli ring mga ragula bagi at depatan mo, kaya kami lalo king kalam ning kasalpantayanan at tinggap mi ang timong regalo, 5 ng dalan na banway mi labas. Ipanalangin mi, ingganap kaming miyubog king kasalpantayanan. Ginoo, kalupa ring apostol mo, ngami mo namang maniga po. Ginoo, dagdagan mo yung kasalpantayanan mi. Ing maya pa dapat ay inumpisa mo kaya kami, idala mo king gaganapan. Maging ganap ya sana yung kasalpantayanan mi, karing anam ng sangkap. Pag-aralan at abalo mi ya sanang lalo, ing kasalpantayanan mi, banlalo mi ang apakamalan. Pagmasosyan mi ya sanang lalo, ing kasalpantayanan mi, king kapanimban at liturhiyo, dan lalo kaming makapakita-lamitan karing banal na misteryo. Makapibiyebye kami sanang lalo, agpaking kasalpantayanan, ban lalo ra kang awangisan king pamisip, panugali, at pamirapat dapat. Makapanalangin kami sanang lalo, ban lalo kaming milapit kaya ko. Masampat kaming sanang makiyutos at magmasabal karing kalupaming anib ning komunidad, ning parokya at lipunan. Migising sana kaya kami at dikilan mi ing diwa ning pangamasyonerong disipulo ning Ginoo.
Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Pakaluluwan mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Beato Pedro Zuniga, Ipanalangin mo kami. sana yung Diyos igpa, kambening anak at ting banala Espiritu, apay pakit makanya nakaragula pa kalulu, may puri at may parangalan niyo, manggaman kingalananggo. Amen. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamong patingkaran, keni king Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, king Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwo amika temang, Missio Agentes, o misyon karing sabla, makapitnayo karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasosyan niyo karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwo, na meging kapagsadyan para king banwang iti. Ing nobena mag-umpisaya king September 19 at mapupusyo king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapyo karing balang vikaryo. Mika online assembly nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu karing pakakalulu king Archdiocese. Damdaman talo ding mapilan a testimonya, iba't karing kapatad tamong mi pagkalaman king Cruzada de Penitencia y Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlong dake, yapin ing milablab, o mipagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan a banwo ning pangatatag ning Kristyanismo, abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapagmasusyan, mayariya, king metong abanal a misa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapagmasusyan na ini, manatili tamo pong makatutok karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo ngampong tumagon karing kay katamong kapagmasusyan, king physical mang paralan, o king kapamilatanda ring kay katamong official broadcasts. Abi-abi tamong manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya.
At bendisyonan na kayo po yung may payong ganing Diyos. Ngayon pa, ang po ng anak, ang po ng Espiritu Santo. Ang kami gibong kinisin mo. Inyang aon sining Oktubre, banwang 2011, kapamilatan ning sulat apostoliko ni kanitang Santo Papa Benedicto Kalabing-6, ami palagyuan Porta Fidei. Telagane ing banwa ning kasalpantayanan, amegong pisa king aon sining Oktubre 2012, at may pupusya king 24 ning Nobyembre 2013. Makabaldugan niya ing aon sining Oktubre 2012, ang pamamuklat ng kapag masusya ng banwa ng kasalpantayanan, uling iti ing 50 anibersaryo ng pamamuklat king Second Vatican Council, antimori ng 20 banwang anibersaryo ng pangalimbag ng kakatamong Catechism of the Catholic Church. King mabilog kapag masusyan king banwa ng kasalpantayanan, agkatan laring sablang Katoliko, ban pag-aralan at pigunaman laring dokumento ng Vatican II, at ning katekismo tamo, ban lumalam ing pamanatindi king kakatamong kasalpantayanan, painturo king tunay pamagbayong loob king ginutang Hesukristo. Iting banwa ning kasalpantayanan at telaga ning Santo Papa para king mabilog a kapulungan, matulatan mang pigmasosyan ket king kakatamong bansa. Uling itiya naman ning umpisa ning 9 a banwang kapagsadyan at kapigaganakan king 5 dalang banwa ning Kristyanismo king Pilipinas. Tanda ng pamaglubtamo king era of new evangelization. King sulat pastoral on the era of new evangelization, Live Christ, Share Christ. Nagkakatamong obispo king bansa, telagade ing banwang 2013, antimong year of integral faith formation. Ing mumunang karing siyam, a pastoral a prioridad ing banal na kapulungan king bansa. Layo na naman iting kapag masusya ning dinan pansin ning bayong paralan, baniting kasalpantayanan akya katamong amana, mituruya ka rin kayanakan, at baniting masalayang mayakit ka rin kaya katamong dapat kayapan, makapasubaling panimanman para ka rin pakakalulo, at king pangabayo na askya ning kaya katamong lipunan, ang makayamot king mayap a balita. Kaniting panagkat ng Santo Papa banbalikan ing sentina ning kiyakatamong kasalpantayanan at kapamilatan na mo naman ning awos na rin kiyakatamong obispo keti Pilipinas, ban anting banal a kapulungan, palalaman at biyaya niya ing awsandang integral faith formation, itamo mo naman keti king Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, tinulit tala rin kiyakatamong programa inyang 2012 at 2013 kaniting kapag masosyan. Bistat man may pupusne ing banwa ning kasalpantayanan at ing kapag masosyan tamo king year of integral faith formation, ing kayawsan ban palalaman ing kaya katamong kasalpantayanan manatili, ban iti mamunga at mayakit ya karing balang aspeto ing kaya katamong bien.
Man. Kay katamo lang pong yabe, karing kay katang panalangin, ding magsadyang tanggap king sakramento ng matrimonyo. Mr. Martin Joseph Labong, amanok nangan Bulawon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Katrina Rose P. Perer, amanok nangan Malabanyas, Angeles City, makatakdang kasal king October 23, 2021, ang maganap king Repository of Virgen de los Remedios, San Jose City of San Fernando, Pampanga. Mr. Ashley Joe Kiambao, amanok nangan Rockville Heights Subdivision, Malpitik, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Arnett Pangan, amanok nangan Mawakere Settlement, Mabalacat, Pampanga, makatakdang kasal king October 23, 2021, ang maganap kete Good Shepherd Parish, Bulang Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman po kay kataming at timbalong na numambagi o pamikatagon, amalyaring maging sumbagal king kasal daring mesambitla, sukat tamo pong agad di pabalo king kura paroko o king opisina ning parokyo. Kaniting banalamisa, yabe tala po ka rin kay katang panalangin, ing kapasalamatan ning balayanan ning Maya Papastul. Lalong-lalo na Isita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Añanuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Kanda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Mr. and Mrs. Renato David, Eduardo and Frida Gomez, Remigio Soto and family, Eduardo, Aguinaldo and Estela Dunca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Joscora Luge, Alfeo and Antoinette Dunca, Nicomedes and Jocelyn Dunca, Herbert and Arceli Dunca, Elizer and Jocelyn Dunca, Nicole Ann Laksamana, Mr. and Mrs. J. Sikat, Michi Maniago, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Eddie Balingit, Colis family, Miguel Jose, Normita Galang and children, Romelito Dizon and family, Julius and Rosel Guhol, keng karelang 23rd wedding anniversary. Special intention ng Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Romaline and Razel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo de Mandato, Miss Ria Cruz, Maria Norin Mendoza, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Rene and Ann Crisanti Palo, Jessie Hazel Natividad, Maria Corazon Celso and children, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Christy Layog Taran, Rowena Tulud, Chelsea Tulud. Birthday blessings para kay James Cortez, Rosita Laksamana, Omer Simbul, Jarlen Ronquillo. Para king quick recovery dari Amelia Mariano, Julayda Pineda, Allen and Sol Galura, Joan David, Constancia Makalalad, Joel and Cynthia Zubiri, Susan Pamintuan, Feliciano family, para king successful operation ng Ariam de Mabuyo. Para king first death anniversary ng Jonathan, third death anniversary ng Angelo, 10th death anniversary ng Betty, 9 days ng Severina, 40 days ng Juanito at Rita. Kingalanggang kapaynawan daring kaladwa dari Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Roberto, Arthur, Leonor, Noli Sr., Edwin, Arturo, Raimundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Marian, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Alvin, Francisco, Gregorio, Victoria,
Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, JC, Moises, Nancy, Francisco, Nicolasa, Teresita, Wilfredo, Zaldi, Maxton Zobiak, Taylor Huber, Dehan Page, Ryan Noss, Nicole G, Teresita, Janicio, Dominga, Anastasio, Teresa, Nenita, Martina, Modesto, Fortunata, Oscar, Manolito, Edelisa, Mercedes, Lolito, Edubis, Ernesto, Rustico, Roldan, Vicente, Avelino, Roberto, Gaudensia, Apong Pilu, Apong Seding, Lilia, Susana, Nora Lakap, Adrian, Jose, Nieves, Cesar, Roderick, Juanita, Segundina at Javier. Atyuta na po keng 25 Domingo ning karaniwan a panahon. Anting metong a pamilya, makiabe tampo king dalit a pamuklat.
king lagyo ning Ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo, manatili kay kayo. At kekoan timurin. Kapatad, makatipon tamo king dulang ning ginuban pagmasusyan iting banal na Eukaristiya, kaniting kadwampulot lima ng Domingo ning karaniwan a panahon. At kilubda po ring Domingong daratang siyam na Domingo pagmasusyan tanema ning timong nobenaryo para po king pangapupus na ning banwana ning Misyo Adientes, yapin po ing manatad kang kanwanan, balayan ami panwanan. Ining kanawan na iti, hakit tayak yung ebanghelyo nung makananong burina ning Ginoo, iyunala deng anak. Sumiyuna tala reng anak, simbolo nala, ding may na, ding alanga karapat. Kapatad, batangan maging karapat dapat si siyang tala pa at panyawat talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kay kayo kapatad, ingi panalain niyo ko, King Diyos, sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa ng katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen.
Panalangin tamo. Oy pangatsubanwa, ing kaganapan ing hustisya mayayakit ting lugod mo at ing meto ketawan kailangan ing batas mo. Sopan mo keng makatuklas kaniting lugod king balang metong ke kami, bag keng magtagumpe. Ing katuliran kapamilataning kapamintuan king kekang kautusan. Itingan puadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning kabiasnan. Di nga lang Diyos, ngara ka rin karelang sarili. Tara, tambangan tayo yung taong banal. Uling makalingas-ngasyo, king kaya katamong daraptan. Pag ginakitan nakatamo, king pamaglabag taking kautusan. At sa sandalyan nakatamo magtaksil, king kaya katang pangayanad. Lawan tamo nung tutupin ning kayang sasabyan, albentapin nung nanoing malyari, king kawakasan ning biyeno. Nung taong banal anak nepin ning Diyos, paniganepin ning Diyos at iligtas ne king kamuaning kayang kasalang. Panyubukan tayo, king sengilan, at king pasakit, nunungyapin antiga na ka. Batang akit, at batang apatutuanan, nung mapibabatayapin. Parusan tayo, king kari-karineng kamatayan, uling kanong mipaglualuyo, agpang king kayang sasabyan. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Dios. Dalita pakibat, ing Ginoo, saupan na ako. Ing Ginoo saupan ako. O Diyos ko, uli na ning lagyo mo, iligtas mo ko, pamingwa mo ko, king kayupayan mo. O Diyos ko, pakiramdaman mo yung panalangin ko, tingiran mo ka na akong paning kapo. Ing Ginoo saupan ako. Uling lulusuban da ako ding taong palalo, pag nasanda akong paten, ding taong alang puso, ding taong alang balikid, king Diyos. Ing Ginoo saupan ako. Dapat ing Diyos saupa na ako, iligtas na ako ning Ginoo. King mit mong tula kaya ko, ayin ni dawon ko. Puryan king lagyo mo o Ginoo, uli ning kayapan mo. Ing Ginoo saupan ako. Pamamasang iba't king sulat ng Santiago. No ka rin man mag-ari yung pangarirya at pansariling nasa, karin mo naman ing kagulyan at ing miyayaliwang uring dewakan. Dapot ing kabyasnan amanibatan king Diyos, mumunang dili at inyang malinis apami biyebye, malugudya king kapayapan, maganakaya at mapanintindi. Kitman niya king pamaglunos at maya padapat. E biyasang mga biran at eyo mapagkunwari. Ing kayapan niya yung bunga na ning kapayapan, asasalbag da ring taong malugod, king kapayapan. Naning panibatan ni sablang pamipate at pamikontrang laltobo sa liw. Aliwadeti ring bunga ning pamitan ning katawan yu, aalang patugot magalsa laban king pangatao yo. Atin kayong buri, dapot antina ning elamalyaring miyabiyeke kayo, makasadya kayong makamate. Atin kayong pagimbutan, anting ning eyulag yung pakiabutan, inyami kontra-kontra kayo, at mipate-pate. Alakya kayo yung bagay buriyo, uling eyo adwaniti king Dios. At nung adwan yu, at eyo tatanggapan, ing sangkan uling para sa inyo marawak. Manyawad kayo karimyayaliwang bagay,
para gamitan niyo mo king sarili yung tula. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Inaos na kayo ning Dios king kapamilataning maya pabalita, ban makirake king ligaya ning ginutamong Heso Kristo. Ing ginumanatili kay kayo. At keko ang timurin. Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Marcos. Ligaya keko o Ginoo. I Jesus at dingkayang alagad, kinuldas la king bundok at linabas la Galilea. I Jesus, naburing pabalo nung nuya ka rin, uling kasalukuyan nung tuturo ring kayang alagad. Kana karela, inganak ning tao, manabuya ka ring gamat na ring makamate kaya. Makanyan man, kay bat ning atlong aldo, subliyang biye. Era intindihan, ing kabaldugan na rin sinabi na, dapat tatakot lang ikutang kaya nung nano. Dinatang la Kapernaum, at inyang tino bale, kitang nakarela. Nano yung piyarguan nyo, kabang dalan. Tapos nila bubulat, uling kabang dalan, piyarguan da, nung nino, ing marangal dili. Linuklok ya kanita y Jesus, inawas no rin labing adwang alagad at nga nakarela. Nino man ang bisang munang dili, may tauliya, at maging talasuyo ring sabla. Tinayid ning meto nga malating anak, at delane king harapan da, kay bat kinawol ne, at sinabi na karela, nino mang tanggap king meto nga malating anak, king lagyuko, ako, ing tatanggapana. At ing ninumang tatanggap kanako, aliwa mo ako, ing tatanggapana, nune patina, itang mitubot kanako. Pakamalan kong kapatid, ing mayap ng balita ng kikatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Mayapayabak po kay Kongan, Maya payabak po. halos magadwa na pong banwa kanyan ing pandemya. Eware, anyapin po nung atin tamo pong paninintunan, andat mikitikit tamo keng pisamban, andat atin tamo pong pamagtipon keni kay katang parokya, yapin pureng anak. Alhalo pureng anak niyo po, adwana magadwa na pong banwa kanyan.
sometime this year, medyo melwalas bagyan, yung pwede lang lumwalde ng anak, pero actually, halos pabuparming gumuyata. Kay ba't binawi re, uling, talaga makakaya pa, karela, ing pamaglual. Ngapin po, kami mismo lamo rin. Alang pula-pulay, ala pong bigla ng kumyak, ala pong bigla namong magulo, alang malikot. Oren po, amin mismo la. Lalo na po'y kami pari. Pota pong lumakad na kami, potang mag-umpisa yung misa, puntalan na ka, among siklod, nga na. Tang metong talagang balo na yung balo yung pari. Nga na, paring matabang, nga na, may bukyan tampalingan. May po, siklod, nga no, nang alak makarapat, yan pang ako sasabihan kaya sarili ko. Kay ba't ning misa? Paninintunan mo orguli nga ako, gad na ako magpwesto kaya ning harap, puntalan na ka. Tinang kumahol, at tinang bisang magkiske ka, po matapang lana manadungos, birom kisdako. O yan, ditang karela pong lambis, yang amin mismo ita. Kaluguran kong kapatid, yang nang kay magululam, yang nang kay mahingil, paninintunan mo la. Nang kay naman ikong pengarye, panusigan niyo po. Potang alimbawa, yang miuso la puretang sapatos, potang lumakad niya, nga na. Atin pong makanta kay ba't susuluya pa? Ay Diyos ko, potang lumakad na kanta kay ngarap mo. Ginuko, kay ngena nga mo. Paring mataba, manupaya ka. Paring mataba, pagpasensyan me. Pangadi mo niya mo. Nya pangadi ke, misakab ya sana nga ko. O to'y na misakab yamin. Kaluguran kong kapatid, din kay po mag-bless ko. Lumakad ko, mag-bless kong mete, mag-bless kong bali. Biglakit ko rin anak. Sular ko ka rin bakod na, mo ngara. Mabigla ko, lingal, keraklan ka rin, halos kilala ko. Ay, karagol mo na ako. Lalo la po may nga taba, may nga ragol, ulinapin ning, alala makayang gagawang kinlambali. Deng anak ne po, ami mismo la. Lakwas na po ang pakyalungan mo la. Ano po kanyaman kakyalong deng anak, po ta po nga limbawa, boxing. Kay ba't mo, kunwari, masasambot ka, bagyaya tumbok, aray nga mo, bagyaya tumbok, aray nga, metenak, anay katulang-katulay, nga anak, yun po, huling bala mo, manyambu iya. Nung pulayan nito, 1, 2, 3 nga mo, pero paboren meng muna, kay ba't mo, kunwari, kaya kami pulay-pulay, hanggang po tang manyambu iya, ay, kagaling na sinambu iya, ay, Diyos ko, miya sa litula, ing anak. Nung basketball ya mo yan halimbawa, bigyan niyang kanyanin bola, may muwakwa kayo, putang kay, bigla yang mag-shoot. Buwak me pa Buwak me pa, tsaka na pa-shoot mga yan. Kabyas na nga, naputangi ka mo pa-shoot, pakal niya yung bola, bangka dito, yung shoot. Menyambu iya, 5-1 nga mo kaya. Kasayanan po. Pero menyambu iya. Kasi, bigbigyan niya mo. Ale? Ot minyambu iya, kasi mo naman talagang petasan. Mo naman po pekyabaran nga taking Kapampangan. Nung pakyabaran kaya yung anak, nung tumbukan ito, o teke patanan nung mapisak. Po magisan, po maspak, po alay pa nagyo. Nung halimbawa pulayan to, nung anak yamog, yung ko naman siguro pulayan. Muna ako palak kayo. Nung bola ito, susikmal kayong bola, naniakwaka ko Oneng, inganak, papatasan. Inganak, pakyabaran. Inganak, yapu papatulan. Nanong austa kanini, kay Kapampangan o Tagalog, pagbigyan tayo. Pagbigyan. Ba't yapu kay nga manong? Bigay. Kay Kapampangan, panusigan tayo. Manusig tamo. Kaya, that is the way we relate with children. Panusigan niya yan. Anyapin siguro yung ginamit ng simbolo, tanda na ning kayarianan ng Diyos, king pamananggap king kayarianan ng Diyos, ing metong kayanak. Huling anak, pagbigyan niya, panupayaya, at pagpasensya niya. Ing anak po kasi simbolo ning Canaan. Simbolo ring alang akarapat. Anyapin, nung pakalawin may puwining ebanghelyo ngayon anyang sabyan ng bisakang muna, sukat kang paitawli. Ang tinamo mong sasabyan ni nga pong Ginu, may ngari po tang makipag-relate ka karenganak, panupaya me, pagbigyan me, at
pagpasensyan me. Ang tinamong sasabihan ni nga pong Ginoo, iyo nami. Paboren meng muna, kita kan tawli. Kanita katunay maging mayupaya. Kanita katunay maging marangal. Uling bandang tawli, impiyargon da pala rin nga lagad. Nino, ing marangal dili karela. Diyos ko, anti mo na yung ikiting Ginoo, may nga mo siyang butok. Kay bako pa sinabi kaya kayo ing anak ning tao sukat yang dumalan kasakitan. Manabuya ka ring gama daring makatwaning balen. Patende. At kay bat subli yang miyaking katlungaldo. Kay bat nang sinabi ngay gana-gana ngay tayo, di man pala pakikiramdaman. Impisa sabihan da, ninong marangal dili karela. Ante mo nomong dimdam ne po. Bala mo nung dinantalang dialogue dening alagad nang sabihan ng Pedro. Last week pa, wari sinabi ko, yung Kristo, yung Mesiyas, akong panaliganan yan, akong right hand na yan, nayak marangal dili nga na. Ay, na yung pa'y Sauli Juan, nang sabihan, ako yung hausa ng pakamala na yalagad, the beloved disciple, ay akong marangal dili, o rening anak ng Zebedeo, nang sabihan da, ninuwari pituki-tuki na, kanya mong manaliwayas ke, ikaminti na, nung lukar niya man munta, at siyo kami, kaming marangal dili. Makibat kay magtaksil, Judas. O kanino, nawari panwala rin pera. Den kwalta, kako, kung marangal dili nga namuwari, anya pining Ginoo, tirwana nala, delaning anak libutad da, at kay bat sinabi na, kinaul ne, ninumang tanggap king metong malating anak king lagyuko, ako ing tatanggapana. Tanggap king anak kamalati king lagyuko. Nahaning buri ng sabyan, ing pamananggap king anak mitmong kapanupayan. Eme papatasan, eme abaran nga rin Kapampangan. Noon pagbigyan me. O yan, ni nga manwana, ni nga pong ginuke katamo. Yapin pong yaking karanasan tamo, wariyan tiyan. Putang halimbawa, yung tao biyasaya, pero yung kabyas na, no? Putang kayabe me, biyasaya, pero wala mo, kaklak ko naman nabuntok. Kabobuan ko naman. Wala mo yung tunay biyasa ita. Yung tunay biyasa, yapin itang putang kayabe me, yung biyasa. Wala mo biyasa ka naman. Wala mo dadake na itang kabyas na, keka. At ika, maging biyasa ka naman, uling at tsuyay itang taong biyasa. Yung tunay masikan niya, pinitang potang hakit me, masikan niya nga mo, yaku may nako. Tunay masikan ito. Yung tunay masikan niya, pinitang masikan niya, pero sungabe kaya may papasik na kang ku naman. Ito yung tunay masikan. Nepo. Potang mayupayay, mayupayay, yung lawyak kay sarili ko, makanyang bunga mo. Tunay mayupayay ito. Pero yung tunay mayupayay, pinitang mayupayay, paano paya na ako, bala mo, may kakaupaya ko naman. Tayong tunay mayupaya. Pota pong ngakit me, na emu iya. It's not all about him. Pero darake na. At yuna nala, di nga liwa. Yan yung panagkat na ni nga pong ginuking balang metong kay katamo. Lawen tala, lakwas na rin taong may na. Nung makanano talang lalawen, di nga anak. Nung makanan talang tatrato, pagbigyan la rin. Anyapin po, pansinan niya yung anak. So anak niya, dapat babantin niya. Ale? Babantin niya. Kadwa, isang anak niya yan, yung kay tatayran niya. Nung anak niya yan, yung kay datang kitang puntong kilikan me. Ale? Yan po yung panagkat ni nga pong ginukay katamo. Karing taong may na, makapadurot kay katamo. Babantin talarugo, mamangan la pa, masikan la pa, mabyela pa. Dapat ating kang concern, malasakit, karela. Nang kayo po, uli na nitang tunay lang may na, kailangan mo larugong tayran, itahid mo la, keka. Bangkanita, nanumang atin ka, mirakayanan la, nanumang sikanan mo, mipasiknangan la, nanumang kayatinan mo, bidinan la naman. Deni nga liwaw ling makatahid la, keka. But there are point in time na ningkay din taong may na, kailangan talang kilikan, may ngariking metong, anak. Kilikan tala, ibuat tala, etala papaburen, mananabu, etala papaburen, magkakasakit ketaking lalam.
O yaning hamon na ni nga pong ginuking balang metong kay katamo, di sa kang maging marangal, iyuna mo la, di nga liwa. Kaya na naman mo rin sabihan, mitawli ka, at suka pa mo rin, kagulutan da. Anti mo lamo mong tutulak, anti mo lamo mo pong susubong, bangkarita, ela rugo malakwan, ela milele, ela po manabo. Amen. Talakad tapoy pasyag tayong kay katang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Dios, sigpang maypayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Yeso Kristo, ang anak lang bugto nga ginuta mo, pengagli king upaya ng banalay Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linas sa lalam lang upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliang mebye, pepaytas siya banwa, makaluklok, wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukom ka ring mabye ampong mga mate. Sasalpantaya ko king banal ay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miete, ding mete at king be alanganggo. Amen. kalupa ng Jesus, kapabilataning pamanlugod at pamanalangin para karela, ibili tala ring kalulu, ding mapakumbaba at ding sablang susuyo busal tamo, at ngatangan pong manalangin, ginu kekake manalig. Ginoo kay kake manalig. Para ka ring maulang dili, King Santa Iglesia, ban sumuyo lang mitmong pangatagulaling at elalawe, mababa ka ring may nang dili, ding kalulong dili, ding mesugat king bie, manalangin ta king Ginoo. Ginoo kay kake manalig. Para ka ring mayupaya ni Tingyato, ban mi ka masabala tungkol king katuliran, king dangalan at king mayap dang kabilyan, ding mababang dili, kareng mi pagkatiwala karela, manalangin ta king Ginoo. Ginoo kay kake manalig. Para kareng magobra, karing social welfare institution, ban apagkaluban dong tuknangan at dakalalugod, ding ulila at ding misakwil o miyamburisan a anak, manalangin ta king Ginoo. Ginoo kay kake manalig. Para karing gaganap king peka mababang obra, a iwasan daring aliwa, para karing magobra, karing kabilyan a makasira king karelang kalusugan at mapanganib a katungkulan, para karing manese, karing matuwa at karing kapansanan, ban pasalamatan tala at ablasanano ning Ginoo, manalangin ta king Ginoo. Ginoo kay kake manalig. Para karing pamuntok daring komunidad tang Kristiyana, ban sumuyula king pamisan metong ding sabla at gawan doring kaya katamong parokya at purok, lugal ning matulang pamananggap at pamakiyabe karing sabla, manalangin ta king Ginoo. Ginoo kay kake manalig. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamongan. Iulino sana king karyan ng maligaya, ring kapatad tamong mayango na biye, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo kay kake manalig. Ngeni po aduan tamo po yung sarili tang kapagnasan. Iba, gawan mo keng talasuyong kayabe ng Jesus, ban matula mo keng tanggapan, king kekang kayarian. Tanggapin mo kami, kang Yesu Kristong Ginumi. Amen. Adwa
Manalangin kayo kapatid, bandeting kikatamong daon, matanggapla arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapanes saning Ginoo iting daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kay kataming kasaplala ating mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O Ginoo mananunasan ng deting ayin aw darawon mingeni, ipakit da king kasalpantayanan mitlugod, miyabiatula keka. Para kaya kami maging Eukaristiyano sanang Jesucristo ng anak mo, agino, manggaman, king alananga. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kekan Yat timorin. nayo ren pusuyo. Makayat nano King Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Dios king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Paulining lugod na king palpi kasalang tao, bebaning sarili na banmibait king metong nga birhen. King pamaylasa na king krus, kinabos na kami king kealang kapupusan, akamatayan, at king pamanyubli ng bebye, pigkaluba na kaming bie, alananga. Ulinita kambering sa blangkoro ring anghel karin banwa daralit, bingke kang ligaya, layon makyabe, king alangtok ng dang pamabye kapuryan, kekay niya ngamingan, kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, may pluya ing banwa, may pluya ing yalu, kingke kang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kagatas, katasan. Hosanna, Hosanna, king kagatas, katasan. Wanya, ing daratang, king lagyo mo. Wanya, ing daratang, king lagyo na ning Ginoo. Hosanna, Hosanna, king kagatas, katasan. Hosanna, Hosanna, king kagatas, katasan. Tunay kapin banalo, ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sare, tingayin, tingambon ng espiritu mo ban para kay kami, maging katawan at daya na lang ng ginuming Yesu Kristo. Inyang bipagtaksilan niya't manyaman king lub ng tinggap, ing pamayla sa kinuaning tinape, at kabang pasalamata na ka, piraso ne, at binyene ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting ka na akong katawan, amidaon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay Batdang Minapon, kinuwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuanan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipa na mibubu para kay kayo para karing dakal para king kapatawaran, ding kasalanan. Taptan niya iti ang ting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Iniangyaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginuing tinapay ning miye haring kalis ning kaligtasan. Layon na kang pasalamatan uling tinuri mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato baniganap me king lugod muna kambening kay kaming Papay Francisco, Florentino ing kay Obispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming may tutod na kambening kapanayan king pangasubling miet ding sablang mayango na biye, amenalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake, king biela nangga, kambe ning wana Virgen Maria induning Dios, kambe ng San Jose ing mal ng esposo, ring wana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambenat kaya, O Diyos, simpang mayupayang tutukagom ng Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustapo, king panalangin at iruna ning Ginoo.
ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saop ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi ang na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangapos. Uling kayong kayarian ating kayupayan, ating ligaya, manggaman kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabyan mo kaya kami. Ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia. At nagpangking kaya kang kaburian mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. King kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kekan timurin. Bakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Cordero ng Diyos, aming anak ko, king kasalanan inyat. Pagaluluan mo kami, pagaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, aming anak ko, king kasalanan inyat. Pagaluluan mo kami, pagaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, aming anak ko, king kasalanan inyat. Ibiyemo ke kami kapayapan, ibiyemo kapayapan, ibiyemo kapayapan, ibiyemo kapayapan. Niyo'ing kordero ng Diyos, niyo'ing milalako kay kasalanan ng yatun, wan laring may yaus king dulang ning kordero. Ginung e kumatampang tanggap keko. Dapot igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasanang gaking biye alanangka. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen. Nausta ka,
at syuka king siping ko. Mamantabi at maningat king biyeko. Ikat at ako, abemo ko. Nausta ka, king lagyo mo. Ako'y kinumo, mantabi ko, king bemo, kapilanman, o anak ko. Ikang mikaluking biyeko, inubong kuking at siya ng iba ko. O ginukubaluko at syuka king siping ko. Mamantabi at manyese king biyeko. Ikat at ako, abemo ko. Nausta ka, king lagyo mo. Ako'y kinumo, mantabi ko, king biyemo, kapilanman, o anak May katanggap king banal na komunyon, abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ng espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapot pauli na nengin penandit era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. E mo sana'y paintulot kapilanman ing mikawani ko keka. Amen. Panalangin kang San Jose, tamungan po. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Mana Birhen Maria. Keka ing Diyos, penibala ning anak ng bugtong. Keka ing Maria, binili ning kapanaligana. Kambe mo'y Kristo, mi katawan niyang tao. Nuwa na Jose, kay kami mo naman, ipakit mo yung metong kang ipa, at tayran mo kami, king daklat ning di, at ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Manalangin tamo. O ginusopan mo kami, king kekang ganaka, pasiknangan mo kami, kapamilatan ng Eucharistia, abilim sana king dapat, ing magligtas sa misteryong pagmasusyan mi. Itingan po adwad mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluko po sagli. Misa niya pa pong dintang ing 3 Domingo na ning bulan ning Setyembre, at tingin kikatamo pong second collection, Archdiocesan collection niya po ini, i-remit tala po king Chancery. Then pong beneficiaries for this month, September, adwala po. So ibrin sabyan, mipit nala kanyan. 50% muntaya po kareng indigenous people, yapin po rin kay katamong kapatid, ibawa rin tribal minorities ne po, at miyaliwa pang indigenous people. Another 50% kanita muntaya po king Veritas Media Ministry. Balutamo po ng eni, metong niya po kareng kailangan na ning Santa Iglesia yung Media Ministry, lalo nang ening panahon makanyan ngan halos, keng katamong gagawa ng live streaming, ampoing media mabiyayang mabiyang eni. So dakal pundakala salamat, king kasaupan nyo. Ken pundarat nga Sabado, magumpisa na po ing Triduum Mass, although may gumpisa yang eni, ing Novena Masses na ning kekatang mumunan diling Santong Filipino, San Lorenzo Ruiz.
Anya po ding kekatamo pong katikista, yahan mo naman yung patulunanda. Mag-start na po kanuing novena po, tanggat panapon, pero ring misa 3 mag-start na po on Saturday. Alas 7 na po ning abak, at kaibat po kitang Domingo, itang alas 5 ning gat panapon. Pero itang Lunes, alas 7 na niya naman po ning abak. Kagulo na niya. Kaya po ba nga Martes, yung piyesta, alas 5 na niya naman ning gat panapon. So, abak gat panapon, niya po matangay makaing malitu. King karelang kapag masusyan, king kafiesta ng San Lorenzo. Talakad tapo. In ginuman at tiliya kaya kayo, At kekan timurin. bendisyon na kayo ng Diyos, sabay upayang tutukan berin kaya kong familia, kilagyo ng ipa, poding anak, kapoding Espiritu Santo. Amen. Ing misa, mi daw ne, umetana. Etalapakya baran, deng may na. Salamat, King Dios. Payabak po kay kongan, imingat ta parati. Harapan, tamo'y masalang bukas. Salamat king 5 siglong kasalpantayanan. Daralami kalamning pangatubot. Sablamingan, babyemingan, tapat ang king katatawlian. Tango kami Ginoo, king miso mo. Ume kami king aslagan, dating amano mo so'y wanding mangailangan. Dalaning mo mantabe king dalan, palablaban ing mison para king Ginoo. Arapan tamo'y masalang bukas. Salamat king 5 siglong kasalpantayanan. Daralami kalamning pangatubot. Sablamingan, babyemingan, dapat ang aking katatawlian. Tango kami Ginoo, king mison mo. Ipagkalaman, ban midake at biyayan, masabal, hustisya, kapayapaan. King lugod tamo, king sablayang tanda, ning kekata, kasal pantayanan. Daralami kalamning pangatubot, masabal, hustisya, masalang bukas. Salamat king 5 siglong kasalpantayanan. Daralami kalamning pangatubot. Sablamingan, babyemingan, dapat ang aking katatawlian. Tango kami Ginoo,